Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tahu partano batoan di hari hagogotan, jala ditadda do akan amarhapo. Sauton ulaon na denggan, say lehon dame tuhami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangodingim, say marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami, say ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maita. Tangihon hamu mapatik ni debata. Ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan, patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akan amarsineang di goarna. Patik pao paton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa siulonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anak ngupe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu,
Rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Aidina oromari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut. Dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibaheni do ubaina di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudona torasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unak ko mamuno patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manako patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu boha padok ni dia batata ringot tu patik nasapului odo Audo Jahoba de batam nina de batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosan yama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton pinoparni akan nasogoroha diau alai asido rohaku diakna maribu-ribu akan marolong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rak mangidogogo mahita taringot tu patiki. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapau bema rohata manopoti dosa tatu adopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si rohami dahami nadangolon. Narodohami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan aja atau dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sianak kadalanmu. Macai godang do pangaliosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangaliosion nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham.
dohot denggan ni basam ala ni koarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo Tuha sesaan ni dosata. Aidang adong ibarnii, ai saluhu do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor binahin ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panobuson na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen ha bangsa parasian, marhite-hite ha porseaon di mudarna. Hasangapon ma di debatana di gijang.
Tabegema hatani debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di surat na parjolo na tinongos ni Apostel Paulus turia Korin bidu 10 sada mamuka sian ayat 1 ayat 12 sada Korin 10 sada ayat 1 12 tajahama marsika sorin dada sian boru-boru bawai sian bawa do boru-borui alani i patut marsahala do boru-borui di atas uluna alani akka suruh-suruani ai marharoroan boru-borui siap bawa laos songoni do bawa sian boru-borui alai siat debatado saluhut nai ima sahakna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Tidakon maha porsiaw tai songonai na tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahi tamadok au porsia di debata Jehovah ido ama perkudusan na langit au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria na gabe-gabean sian di porbadia adorang sabubuan ido tuhata na tumon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung di tano na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargoguna satu dosa ni disima ibana pemamulak sogut tano on manguhumi halak na mangulu dohot na mate
au porsea di tod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangolu sogo daging nihala naung mate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Titing masa di Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis 4 Oktober 2020. Bagian naparjolo tema Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis dohot tema dos dohita diadopan ni debata. Bagian napaduahon pandidion nabadia. Hari Minggu 10 Oktober 2020 di permingguan pukul pitu dung sipul jamita patupahon ni huriatta do pandidion nabadia tu akan atoras nanaing mambuan yanakonna tu pandidioni asaro marguru di hari Kamis 8 Oktober 2020 pukul 10.06 WIB di Gereja HKBP Depok Sada. Uhud mamboan surat pengantar sian situa wek nabe. Bagian napatuluhon nanaing marbagas sada titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma gover pranata marpaung anak ni amatta situa oloan marpaung inatta Elfrida boru tapu bolon ruas ni HKBP Pos Pelayanan Cilodong, Resort Depok Timur. Alamat Jalan Haji Tabroni nomor 46, RT Sada RW 4 Kalimulia. Dohot oroanna Teti Yunita boru pakpahan. Boru ni amatta Robinson pakpahan nahinan. Inatta Tinorma boru tambunan. Ruas ni HKBP Depok Sada, Resort Depok. Alamat Ratu Jaya RT Pitu RW 4 Cipayung Depok. Pamasmesun hari Sabtu 24 Oktober 2020 di HKBP Depok Timur Resort Depok Timur. 2. Titing naparjolo naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Pangeran Partogi Longguk Hutauruk anak ni amatta Bangar Hutauruk inatta situa Nur Salam boru tahayan. Ruas ni HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Alamat Kemang IV Graha Jalan Saron Pitu Blok E3 nomor 10 Pitu. Dohot oroanna Natalia Kristi boru Sibarani boru ni amatta Humisar Sibarani nahinan inatta Dameria boru Panggabean. Ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Alamat Perum Telaga Gold Cluster Scotland Blok G 10 Sada nomor 26 Sawangan Depok. Pamasmasuon hari Jumat 16 Oktober 2020 di HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Napatuluhan titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Gabriel Natama Marbun STMM anak niamatta Insinyur Alfred Godian Marbun inatta Dr. Anda Tombak Raya boru Simbolon. Ruas ni HKBP Depok Sada. Alamat Jalan Jeruk Tolu nomor 110 Tolu Depok Sada. Dohot oroanna Niken Visiani Putri Hutapea Esos boru ni amatta Antoni Kristop Hutapea SH inatta Barita Mahdalena boru nainggolan nahinan. Ruas ni HKBP Cibinong. Alamat
Kampung Babakan Madang nomor tolu Bogor. Pamasuan hari Sabtu 10 Oktober 2020 di HKBP Depok Sada. Opat titing paduahon neng manjalo pasu-pasu parbogason ma Dr. Henry Fernando Joshua Sidauruk S. Ket anak ni Amatta Effendi Saragi Sidauruk tubuh ni Inatta Raulina Boru Lumban Tobing, ruas ni HKBP Depok Sada, alamat Beji Permai Blok B nomor 20 Tanah Baru Depok. Dohot Orwanna Yeta Manis Hia, ruas ni HKBP Depok Sada, Boru ni Amatta Yedili Hia, tubuh ni Inatta Milika Daily. Alamat Jalan Raden Saleh Cikini, Jakarta Pusat. Pamasuan hari Sabtu 10 Oktober 2020 di HKBP Depok Timur. Laos marhite titing onma melengkapi warta cetak Napina Radeni Huria. Bagian papaton berita habot niroha. Nah di hari Jumat 2 Oktober 2020 nonga marujung ngolu Amatta sahala sihite 68 tahun nah hinabaluhon ni Inatta Suryama Boru Silaban. Alamat Kampung Parung Serap RT Tolu RW Tolu nomor 4 Kelurahan Tirtajaya Sukmajaya Nir 480 Sada atau kelompok Efesus. Di Udehon di hari Minggu 4 Oktober 2020 di TPU Kalimulia Tolu. Tuhatama mangapuli sude keluarga nalit adikona. Bagian palimahon Dewan Koinonia Seksi Naposo Bulung. Hombar tuna paimbaruan ni database pengurus Naposo Mangido haradeon ni akana toras laho pasahaton data ni anak kon nama rumur sautikna 10 tahun jaladang marahasohotan dope. Ia data i marisihon goar ari hatu tubuh nomor HP manang WA jala dipasahat matu pengurus ni Naposo dohot hatutuon kelompok sada opat itu 10 sada tu El Sipana Boru Huta Barat kelompok tolu 5 onom dot walu tu Lista Boru Manalu kelompok 2 kelompok siado 10 tu Sintia Boru Silaban. Bagian ponomhon Dewan Diakonia. Dewan Diakonia nanaing patupahon pelatihan teknisi air conditioner atau AC 5 halak ruas nih HKBP Depok Sada dohot hatutuan. A. Ruasnya HKBP Depok Sada. B. Umur 20 sahatu 45 tahun. C. Dang adong ulaon natotop ditikion. D. Marsitutu naing gabe teknisi AC jalarade mangihuton tata tertib pelatihan. Tu aka calon peserta pelatihan namarsitutu naing mangihuton asa menghubungi seksi pendidikan HKBP Depok Sada amang situa AR Lubis melalui WA ke nomor 0815 1889 888. Pendaftaran ditutup tanggal 9 Oktober 2020. Hombar tu bilangan ni pelatihan narade di Tikion, seksi pendidikan patupahon seleksi peserta dohot nama nutuhon haputusan nagabe peserta pelatihan. Bagian papituhon pesta gotilon. Di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul 7 patupaon nado penetapan dohot pelantikan panitia pesta gotilon. B. Bidang acara marhite titing on pinabotohon tu saluhut panitia di bidang acara asaroman dohoti rapot nanaing di patupa di hari Selasa tanggal 5 Oktober pukul 10.07 maringanan di gereja. Bagian papot fungsi politik
tahun na do acara pasahaton ulos tu opat hari nanggok 70. Tambahan titing ruas nomor sahid Evan Predi Marpaung dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, ruang VIP Anton 3, kamar 212, alamat Nasida Jalan Mujair Raya, nomor 210 Depok Jaya. Salat di Warta Keuangan bagian C nomor 5 seharusnya dari keluarga B Hutauruk Boru Hutahai. Songonima titing namasa di Huriatta di Bagasan Minggu Sadarion, saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di Goarna. Dia di tuata, dia mau menami, inanami, bartu buat titing naking. Ucatat kami memuka sian 24 Februari sahatu sadarion dong masa pelonok panak kelas ni uriata nama ulang tahun ke-70. Puji Tuhan, ini adalah suatu ucapan syukur bagi kita. Jala dihubungan do akan tua-tuai alaya rong doina deba dijabu mahu jalo hami amanginna. Jadi pasaton nami menon di bagas tabi. Do mutusi Roma tujolon hamu na tua-tua nami inang es boru siahaan opo marturia boru amang es hutasoid sian kelompok 9 amang Dr. Andus D. Utagaol opo marturia duli bah apa mo dohot inang nyonya siahan boru panjaitan opo David. Mau tungarong do pendahari di sana mang? Pakai jarak mak, jarak kamu. Oke. Oke. Di sini nangatong, jonok kamu mau nasa pasang. Lah. Oh, nah. Amang itu lansia dongani kamu kami amang. Sana. Jadi di son pasaton nami ma amang utahayan dang naning majalong sod. Naik pasaton kita. Pasaton ni huria ma tuamu amang tua-tua nami ison ulos si gajang rabu asa gajang umur mutang yang ni huriaon si gajang umur ramu pasu-pasuan ni batang parorot to paupo satu nini satu nono diririt do dison Yesayas ono pulu sede 10 ainunga di lehon tu hami ulos hatuaon. Jadi di bataro na mga lehon ulos satu ni pasu-pasun ni di batamu satu na saur madua pairingirik pahupu satu na marnini satu na marnono ade. Anani tangyang ni huriama pasahaton tangyang nami asa pasu-pasun ni di batamu. Songoni mau pasahat kami tuamu amang do taminang nama ulang tahun 70 tahun di Bagasan Sadarion. Ano no pedonan niya man? Okay. Sada mulai sana mangan. Oh, iya. Sah mamang na? Ya.
mainang. Wah, roa mana? Mbak. Sama nang na. Oke, nang kursi lain natin. Ada pun may tamang, ada pun nasa marpoto ita. Ya. Oras may ita, udol mama. Lanjut teman. Ya. Tahu duti mak, masih acara tak. Maredehitas yang nomor 750 tolu laos tapapungu ma peliata. Di perjalanan Yesus di jonoku, tolong nitani manonguang, nang
ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Yamu amang dohot tamu inang nawarlas roa sadario mad dohoti permingguan ni huriata, baik na hadir nuaeng di bagas gerejaon, soksong ninang di hamua manami dohoti nanami, anak kami na posobulung dan remaja yang mengikuti ibadah ini di rumah. Marilah kita dengarkan firman Tuhan yang menjadi khotbah untuk minggu ini 4 Oktober, minggu pertama di bulan Oktober ini, tertulis dalam Kejadian 2 ayat 18 sampai ayat 25. Manang sada Musa 2 ayat 10 1 ayat 25. Hujahma dihita. Dunginin na Jehovah ma dang jadi pujung jolmai ubain ma di ibana sada pangurupina bahet donganna. Aidung sun dijadi hot debata Jehovah siat tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akan amar tonga-tonga langit ditogi hom mai tu siadam asa di ida manang beha guaronna jala ia dibahen siadam guarni nasa namar hosa laos ido guarna. Jadi dibahen siadam ma guarni nasa pahapahanan rodi pidong akan namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmit di tanoon. Ana yang go di siadam dang adong jupang pangurupi bahen donganna. Dungi terlalak mudum ma siadam di bahet debata Jehovah. Jadi dienek masada siar rusukna. Jala dilakopon sibuk tu perbuatan nai. Dungi di pauli debata Jehovah rusukna binuat nai sian siadam bahet boru-boru. Jala ditogu ibana tu siadam. Dunginin na siadam ma oddo sahali holi-holi nyakka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaron ma ibana jol mani bawa ala siap bawai ibana binuat dibaheni tadi konon ni bawa doa mana dohot inana madongani jol mana jadi sada sibuk nasida marsai mara do nasida duaca siadam doh jolmanai jaladang maila nasida ima sahatna hurian itu hata dihawa kamang dohot tamu inang ayat 10 na hujahana king di dia doh yata begita he molo atong acara huria dang denggan pujung jolmai ubain maribana sada buru-buru pangurupi bahet donganna tiki na mol-mol do dingot manang liling do horwa anggo tiki pamasu-masuon itor tinggil lei sari hari manuangin naroha doate odo agenda perjolo kalimat pertama di dasar liturgi pernikahan ni huriata KBB. Dunginin na Jehovah madang denggan pujung sasada bawa. Ido monotabereng do panopaoni sasitong na dirancang debatado asa denggan jolmon. Dirancang debatado asa tunguli natino panai. Dirancang debatado asa sudi natino panai marlas niroha di nguluna. Ira songon na pujung do horo Asia Abraham.
Ala di toppa di bata apa ni sasapasang. Jadi gabi songon namarangan angam may beda. Songot tadiang na buluan pujung salak nak terpuluh. Maroma tu hatai bah sotong medeli siya mo ni narohana. Odo dasar ni pernikahan asa taboto lungun. Nakoto anak zaman now gabi bangga do begi ado tayo istilah ni zaman now molo salak na do be dangadong dongan na. Jom ima. Daku boto gabi bangga mana dah? Ade. Manang na 3 hon jomblo inna HP ngadong. Daku boto dah. Ini dasar teologi yang mau kita rencanakan adalah yang mau kita maknai apa yang maksudkan oleh Tuhan dan dengan jolmai pujung salahna. Nah perjolo di dasar hak Kristeno taringot tu pernikahan ini betul. Tuhan menciptakan kita supaya kita seperti berkat dalam Kejadian 1 ayat 27. Dungi di topa de batama bawaido boru-boru tumiru rupana jala di pasu-pasu. Sejak semula Tuhan merencanakan supaya manusia ini memiliki pasangan hidup. Sejak semula Tuhan merencanakan keluarga supaya bertumbuh dan memenuhi bumi ini untuk mewariskan ciptaan Tuhan, untuk menindaklanjuti penata layanan Tuhan di dunia ini. Jadi dalam rancangan Tuhan di topa de bata jolmai jala ditetapkan lembaga tertua yang ditetapkan oleh Tuhan di bumi ini di tengah-tengah umat manusia adalah lembaga keluarga. Alanido tungding gadoi asa ditikinabe marhasohotam manak kota deh. Ditikinabe marhasohotam makaburuta. Tangyak tadi sudi. Ai ido naumuni dinasida. Nakpe adong di pada naik baru di dok Apostel Paulus ada Korintus 7 memang sada baru kilo dotongi kalau memang ada yang ditetapkan Tuhan naso marhasohotan lebih baik dia tidak menikah. Alai tidak Apostel Paulus lebih dumingga dobe marhasohotan. Berarti itulah hidup bana adong do satu sonari dong kata Katolik menetapkan hidup selibat. Itu baik untuk konsentrasi pelayanan Tuhan. Alai didok hatani debata duminggan. Hidup bana tajalo gereja reformator bahwa pastor itu bukan hanya hidup selibat tetapi baik juga untuk menikah. Dang dengan sesada boy pujung. Odo na naing dasor. Alai dang holat dasor pernikahan ona kamang dohot tamu inang. Dang na naing holat dasor pernikahan alai dasor ningolu ni jolmaon bahwa manusia ini bukanlah hanya manusia yang individu. Bukan hanya manusia yang sendiri saja hidupnya di dunia ini. Jala dipasadarhon hatani debatado tu hita sadarion bahwa kita hidup bukan hanya untuk diri kita sendiri. Alai naeng do jol mau mardongan. Dengan menaking di pardonga saripion alai di tonga-tonga ni persaoran. Ningulu masyarakat pe. Memang kepersaor do jolma. Jadi aneh do memang molo. Saya halak na bijil. Ngamar pungu halak di sorak mekel-ekel. Alai saya pujuk sahalak na. Ini ada kelainan. Lain. Jadi ini penting. Ala makhluk sosial do jolmai di topa di bata. Makhluk sosial yang berinteraksi dengan orang lain. Makhluk sosial yang hidup bersekutu dengan orang lain. Makhluk sosial yang diciptakan untuk memperhatikan lingkungan bersama dengan yang lain. Dangarong jolmo menguluh olah sahalakna. Tetapi kita disadarkan bahwa kita diciptakan Tuhan tidak baik untuk sendiri. Tetapi kita hidup berinteraksi dengan orang lain. Las odo dasar neha Kristenon. Supaya kita hidup bersekutu dengan yang lain. Kita hidup marsaor. Hidup
bersama dengan orang lain. Waduh kita berinteraksi dengan orang asing, tidak diturpuk tahun iman. Orang lain itu bukanlah orang asing yang harus dimusuhi. Orang lain itu bukanlah orang asing yang di bawah kita. Orang lain itu bukanlah orang yang harus kita sanjung-sanjung setinggi-tingginya karena dia adalah makhluk yang paling tinggi dari kita. Alai didok, dasar niha Kristenon, madok, dongan. Berarti teman yang setara. Ini berlaku terhadap sosial masyarakat. Alanido dialo debatado tindakan ni jolma na diskriminatif. Gabi asing roh talak dak sarupa hakku roh talak. Itu benar, tabereng teologi pembebasan apartheid di Afrika, rasisme di Eropa dan Amerika dilawan karena ini. Dongan sejajar. Molo mardongak kita sapa kilala doa dohot dongaki. Ini dasar etika sosial kita. Alanido di hak Kristenon dang mardiai berjolma. Ditegasot de muse di Galatia tulu 20 lalu mandok dang mardiai berdisikurik. Dohot halak heber. Bawa dohot borua. Sama setara sejajar memiliki keseimbangan. Alanido sejak awal doha Kristenonon merancang bahwa manusia ini mau disetarakan sejajar dohot nasingi. Di tonga-tonga di rumah tangga perlu dotongi. Memang jodoh ha akama deh. Anggo marado ponine toraharo di dokon. Hamu, hai istri tunduklah, hai torido dihafal. Roak kaparupuanon, oh hidup teh memang atani di batang hidup ikut tunduk mabudi terus. Alai lupa doi naon madokon songon holong ni rohani Kristus tu huriai kosongon ido bawai maka holongi. Nah, jadi kita be amang molo tutut istri tunduk terhadap suami ikos sarupa holong ni rohata songo Kristus tu huriai. Wah. Nggak tahu lah do tuh ini mak masuk na hopom do sebelum na waron lain angko mandok hak imajo hak maju tolok kona deh hak do ikan hai istri tunduk lah pada hak ni akama mayatong kewajiban na kasihilah istrimu sama seperti Kristus. Bahidu dah pada nana. Masuk nawa mai burak dua pijami tahun darata teh. Songon nawarak du tu bah. Anano jok do se burjok kena totu hida teh. Alani ketaatan, alani hatani debata. Alani hatani debata matok kita maka holongi pardihutatta. Adong istilah na menarik di son di epistelina king. Au lamburin kututu cucuk dorahami bawa mamakion sahira usangap bawa isian maropuan ala yang wau terbalik dulu laba coba tajah jo epistelina king ayat ualu dada sada Korin 10 sada ayat ualu sudah jo hitamat jaha sada 2 tulu. Dada siap boru-boru bawai, siap bawa do boru-borui. Ayah siap, jala dada ala boru-borui, tartopa bawai, boru-borui do ala ni bawai. Bah, situju dua muson inang? Situju? Bah situju matong hatani di batarot dangi. Itu dah. Alai jod dipakai bawa, ima asarok surung nak. Ima, jadi aku kepalain nak kan, jadi memang mulu buru aku manda bahaya do, ade, bahaya. Alain nata bereng jadi jodoh dipakai halak gabe diskriminatif, seolah-olah mempersempit ruang terhadap perempuan,
mempersempit bahwa perempuan itu adalah ya harus di bawah underbow atau ya laki-laki itu superior, perempuan itu adalah subordinat daripada laki-laki. Karena ada siap boruai, siap buru-buru bawai, siap bawai do buru-burui. Anak-anak taruh di son, kenapa sampai terjadi demikian? Ini adalah culture daripada orang Greek atau Yunani yang menganggap demikian perempuan. Alai marhite hatani debata didok di ayat na mengikuti asa marhasa ngapon perempuan. Itu bain na didok di teologi kejadian sadai bahwa do buru-buru ditiru hobar turu pani debata. Atau ngisu na sangap angko amadok tadok maju songonon. Malo tabereng naking sedia do ito pa debata bawai. Ya dam. Siata no itu kan. Malo taja hatur puktay naking sedia do ito pa debata buru-burui. Siar rusuk ni. Jadi malo hamuah ka bawa adam majohodok. Sedia do sumbermu itu pa debata naki. Malo ka borua. Jadi isi no sangap. Bah, ulangin jura. Taulaki majo. Malo siap pano pauni nakik sedia do itu pada batasi Adam. Nah, tano. Malo buru-buru nakik sedia do itu pada bata. Malo sian hasang apa majo usukun. Dia menau sangap bawai menang buru-buru. Setuju hamu wakamang? Protes salahon. Bau nak protes kamu tu hatani debata anu dah. Ain atas saya tafsir do sangat pidah kamon. Abe tawoto malungut tak. Nuaingon. Tawoto malungut tak. Hita akka ama tawoto malungut tak. Anggo hita siya tano do ito patuhatay. Anggo akka parupuano siya dia. Hatani debata lui. Anani taholongi malahi saholong rohana tu hita. Ini nasar Alkitab. Anak-anak pesongoni asa sangap do. Asa sangap do hita saluhudna di jolo ni debata. Ai jojodo hita akabawan lebih menganggap perempuan itu lemah. Menganggap perempuan itu adalah orang nomor 2. Menganggap perempuan itu tidak setara dengan laki-laki. Ananido diangkat hatani debatado tu hita asa setara. Jala molo tajado agenda ima tohonan di situ di HKBP. Adong do disibutir ima maddas dasi aka paropuan asa odop roh marsikola. Ini misionaris. Kedatangan gereja ngai bototong. Jadi alak batahokan. Saya songoni do dak. Ungabedana buruh. Lowas mak. Para mamom masikola. Anggo hotong na di debur doho. Inna do na julo. Tohori. Tohoro kan. Ungabe itomi mada. Tapabor hasikola inna. Tohoro kan. Ido. Alai dong roha Kristenoni dipacu tugas ni huria madasdas akaparopuan asa odop roh tu gereja. Tohode amang situ nami. Wah ingot tamu jo tong jamu jo. Tohona tugas ni tohona situ di. Tugas ni tohona situ dia gedai madasdas aka anak buru asa odop roh marsikola. Jadi sejak semula gereja kita HKBP menolong perempuan. Jala Oma ubain naha top majuni di jalo halak badan. Nasugo nabulari ukirin dosana link sian channel global rupanya direkam juga kehadiran No Mention dan peran seorang Raja Potas yang
melihat Raja Potas ini pemikir yang luar biasa. Dak perjulu ibana Kristen dibaptis jolo di mana no? Kristen non maju do benon sino mentionon haroronna hebat do ibereng bersikola majaha marede maretong maju. Baru dong di mana maju ni baru bagaimana Allah terdiri. Ini kehebatan daripada Injil mendorong supaya kita lebih maju. Alanido nuaing dangadong bepola merdieber. Baik bawa doho paropuan di jolo ni debata. Bahkan naking molo takaji do sian sumber ni haroroatta. Molo hita akasiadamon, molo mewakili hata Adam adalah tanah. Karena yang kau paropuan ini naking ditopas siat dia, siat rusuk ni. Ido. Alay nak pesongoni. Sudah hita natubu nuaing. Mulai siat danak saat tulen siat. Dang mungkin bedohonon sian tano do hita. Alay tubuh hita siat dia do kamang do taminang. Ido. Tinubuhon ni dainang do hita saluhutna. Tinubuhon ni nakpangitubu do hita saluhutna di portibion. Alanido. Nuaing dang adong bemadok. Hira asing bawa dohok buru-buru. Hira tu sumangap bawa siya buru-buru. Alay sude mahita majanoon. Asa setara. Hita dia dopan ni debata. Nang di parulaon. Nang di hak-hak. Dohot akka namar perdumuat di tonga-tonga ni keluarga. Dohot di tonga-tonga ni masyarakat. Alay dakku boto dah. Usukum maju hamu. Dakku boto. Ay waru tayo alak batakon. Molo warisan niya alak batak. Sarupa do pinueng warisan ni bawa do buru-buru dakku boto. Jadi wah ngabuita surat tebay. Sarupa. Nang memerdikan na deh. Masongon na molo yudukon na nga. Bah gabi do mas sarupa hak niba. Waru pa dito sotong namu dah. Hata ni dibatanon. Baro. Sarupa mata daftar hom masude. Songon nasa pertulu do bagi energi 7. Harus, saya pikir kita harus terbuka hal ini untuk menerima keberadaan ini. Asa lamlas rohani di mata, mamere kita saluhutna bahwa kita diciptakan Tuhan setara dan anggota tugas do fungsi masing-masing ada kodrat. Laki-laki itu kodrat, perempuan itu kodrat. Alani dorong dotong kodrat ni bawa, adong do kodrat ni perempuan. Alai dalam konstruksi sosial, dalam hak-hak dan kewajiban. Peran di tengah-tengah gereja, masyarakat dan keluarga harus setara. Obar tu fungsinya. Nah paduahon na naing kajiotah kamang do tamu inang sihang uluhonota siatur puhon. Bohado hita di tonga-tonga ni keluarga huria do masyarakat pe ima. Asa tahasi holi persaoran nadenggan. Ay naksiadam naking pucung ibana. Sahalana alay dihalunguton ibana. Dung dilehon debata parupuani natinopa siya rusuk ni siadami. Itorah di dok siadam. Rak majaha majohida ayat 27. Di dok siadam masih hol ni rohana. Sudah kita majah, saya ada 2 tolo. Dunginin na siadam ma. Odo sehali holi-holi sian aka holi-holiku. Jala sibuk sian sibukku. Guarom ma ibana. Jolma ni bawa. Ana siap bawa ibana binuat. Odo berarti diriku sendiri. Saya tidak bisa dipisahkan lagi dengan dia. Dia adalah darah dagingku. Tulang dari tulangku. Berarti dangadong be halak namar saur, halak na di tonga-tonga na perjolo buat menjadi tonga-tonga di rumah tangga. Berarti mulai istilah zaman sonari, suami dan istri harus memiliki chemistry yang nyatu. Yaitu campuran kimia yang senyawa, imenya teh, warna teh. Campuran kimia yang senyawa. Songoni mahitan yang menyatu. Asa unang adong be, saya alay dak kuboto la bata hom moldo mesra, ade. Moldo mesra.
Mulu merdela berubani anggo halak nasing itu rigadeng do buri songot dong ataminado misalnya do takana itu rigadeng do nate. Mulu amu kamang do taminang tersongan ha bulu nih itu nita do te. Manang itu rijolo inatai ter 2 meter ibu di natai atau sebaliknya. Manang gay perjulo matai ala saya marsolek dotong. Toy mak perjulo mau perpudi hoin kan. Daku botala ni rupani. Alenggo zaman noeng asongon na kuda kuda. Tabereng maju perhudul tahun 3 man noeng na sagadengan na raku man noeng. Itu anggonang perjulut tong akatu balik papa nak kainata dakola dia ade. Jodoh hita kurang mesra. Taida maju alus di sedam odo dihasi holi dirinya. Itu adalah bagian daripada istrinya. Istrinya juga merasakan bagian daripada suaminya. Daku boto hamu amang dah. Holan lawa mata ima dah. Tugas luarau tu luari dah. Ninga ima haru lao mahoni akun na. Alaniaha. Ay molosia matai saya rakumad dan komasus dotong. Mamareta deh. Siapa tahu begitu. Alai noeng. Bahulas sajupit tong. Lawa matai itu suni hasi holi ade atau sebaliknya ade adong manian songoni perasaan yang menyatu di dalam antara suami dan istri jala omma nanaing dohonon di tonga-tonga ni rumah tangga molo adong do ungkapan nisia damon diganuk bahwa maradopun pardihutana saya pikir tidak akan terjadi lagi goncangan-goncangan dalam rumah tangga. Tidak akan mungkin lagi terjadi keretakan-keretakan dalam rumah tangga. Ai dirinya sendiri, sibuknya sendiri, artinya menjadi dirinya sendiri. Los idotong didok istilah ni turpuhon menjadi satu daging, sada sibuk nasida. Berarti molo digotil tong makilala. Molo digotil tanganon tong do dihilala bagian tubuh nasi. Ola tukulus sada dison itu sudah demam itu deh. Terluka sedikit di sini saja ujung jari kita semua merasa sakit. Maka demikianlah juga dalam hubungan suami istri di tengah-tengah keluarga apa yang terjadi terhadap istri menjadi paruh kilon nih suami atau sebaliknya. Mau terjadi sesuatu dalam suami adalah paruh kilon nih suami. Inilah menjadi satu. Dapat dulu nak kamang do taminang rak majah majohida ayat 25. On macari kok don perluhian. Sudah kita majah. Saya ada 2 tulu. Marsai mara do nasida duasa siadam do jolmanai jala dang maila nasida. Lalu pikir-pikir di zaman sonare, ya ini betul dalam hubungan keluarga suami istri betul itu. Alai yang gonani dorong ni partikianon hubikir si sonarion molo marsai mana berarti tidak ada lagi sesuatu yang disembunyikan. Molo marsai mana berarti tidak ada lagi yang menutup-nutupi. Molo marsai mana berarti suami tahu apa yang seutuhnya terhadap istrinya, istrinya tahu apa seutuhnya suaminya. Alai usukku maju hamu kamang dota menang. Tohoro songoni kita suami istri. Apa yang terjadi, apa yang adanya suami adalah diketahui oleh istri. Toh. Apa seutuhnya istri diketahui oleh suami. Toh. Saya pikir ini harus menjadi dasar keluarga. Alai usukku maju hamu kamang. Mereka kamu maju atem munai. Atem maju sadada. Tohodo atemnya mata, adong. Tohodo atemuna amang do taminang iboto inata pinna. Bah. Mulai yang non hamu kainang jalo hamu pin. Atemnya mata, ate. Tohodo dah. Hai, ido naking. Tidak ada lagi yang tutup. Mau masai marah kan berarti tangan dong menen itu pada. Sudah nama tidak. Jadi inang pangidu hamon no dah sudah dah pin
atem nia mata. Amu pia kamang jamita ni de padita naking mulai sandariom mertuba maita talem mapin. Ai molo na holong noro hata songo Kristus maka holongi. Liak kamu noda pin. Liak kamu pitaho pin na asal may tiup pamu atem nai. Nah paduahon ini apa ini? Handphone dong. Sudah istri, oh naking nakusuk kudo biak ka ama deh. Ayarong do ape inai meniup ATM na. Akainang iboto amat do pin ni ATM mo. Dawin na kamodo. Basaru baru ape na masih tutut buat doamu. Tuhan ini mau usuk kuna mau naking. Memang akai naon na maulon hola masuk tu burung abe dang boy biharuar. Habi nama terus. Kamu pe bertobat tamu inang sali-sali. Lihat kamu pin tua mata deh. Ini harus terbuka. Ini juga saya pikir perlu juga ini. Ini sering menjadi persoalan di tengah-tengah keluarga. Saya catat dari 20% lebih tingkat perceraian di Indonesia masalahnya adalah orang ketiga dan kebanyakan itu adalah melalui media sosial. Nah, ini menurut saya suami istri di tengah-tengah keluarga baik suami dan istri terhadap suami, orang tua terhadap anak, saya pikir mesti supaya ini bisa saling mengontrol. Asa boy saling songon nadi dok diturbuk tahun. Jadi masai marai bukan hanya arti ketelanjangan, tetapi keterbukaan antara suami dan istri dalam segala hal kehidupannya. Asa boy lam tarida akamang hasadaon ni suami dan istri di tengah-tengah keluarga. Asa lamboy apa yang direncanakan suami dan istri sama-sama. Tidak ada yang ditutupi, tidak ada yang dicurigai. Makanya istri adalah orang yang paling kita percayai di dunia ini. Dan istri harus mempercayai suaminya sepenuhnya. Yang paling dipercayai dalam hidupnya. Ido bain nadidok diturbuk tahun. Masai maradona sida duasa. Karena tidak ada lagi sesuatu yang ditutup terhadap istrinya, terhadap suaminya. Atau suaminya terhadap istrinya. Karena apa? Karena Tuhan telah mempersatukan mereka menjadi satu daging. Odo kamang dota menang hakikat ni keluarga. Si binaota di tonga-tonga ni rumah tanggata. Anggo soal pembagian tugas, anggo urusan muna mai. Toy ma urusan ladang syako homai na misalnya kan. Urusan penerimaan kontrakan homai nangwe terserah ma. Tapi semuanya harus tahu. Supaya hidup dalam berumah tangga transparan, terbuka. Dan merencanakan apapun di tengah-tengah keluarga itu menjadi terbuka. Di saat suami dan istri semuanya seperti itu. Maka tangan Tuhan akan memberkati kita. Tangan Tuhan akan memelihara keluarga kita. Tangan Tuhan akan menuntun keluarga ini setia sampai kematian memisahkan rumah tangga. Kiranya Tuhan memberkati firman yang kita dengarkan hari ini menjadi sumber kehidupan. Doh patuguh rohata. Na parpudi sahali mahkamang do taminang sadari otta rencana do pelantikan pesta gotilon. Adong do ay wasa mar pesta gotilon do be ay pandemi Covid do inna. Memang sengaja do hita mar pesta gotilon taonon nalai berbentuk pergumulan dan doa jala tapadomo tu tahun sending. Sotong muruk tu hatai bah ai tiki manggotil hamu gudang ba marpesta do hamu pang dingot tamu doa abe masa Covidon ge bisa dingot tamu ina tu hatai. Kita akan mengingat dan memuji Tuhan ketika kita panen banyak. Tapi kita akan mengingat dan memuji Tuhan juga ketika tidak ada yang dapat kita. Olah diri tapi tabuan ilu-ilu tado adung-aduk tapi tabuan. Dalam pergumulan di masa pandemi ini. Hidup baik na tujuan di penitia pesta gotilon ngawat dolhon. Semuanya
harus merupakan pergumulan dan doa. Alani tatayakot dan non piga-piga kesaksiannya kadongan na merukil di masa pandemi hon las disimai hita martangiang. Mularong na buhay mangkotil ibana siyan naginotil nai dilian lau mengurupi kadongan. Ini menjadi tema kita di Pesta Gotilon. Jala dia gedat taya dong do tangiang pangodianon gagal panen. Upikir ima odolatan non misalnya di Pesta Gotilon nata rancang malaksong odiai panitia Pesta Gotilon na tapabakit sadarion margugum mamu merancang. Tujuan kita Pesta Gotilon bukan hanya untuk memanen tetapi kebersamaan saja untuk saling berdoa. Jika tahun ini kita gagal bergumul banyak tetapi dengan doa kita bersama kiranya Tuhan melampaui pandemi ini sehingga kita bersama-sama menikmati kasih karunia Tuhan untuk tahun-tahun mendatang. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat ma diasi do dengan nibasam. Tilehoko tu hami hatam paingoton dang dengan sasada bawai pujung. Tilehoko do buru-buru bahen pangurupi. Alani pasu-pasu masudia ke rumah tangga ni ruas ni huriam. Dabe rumah tangga nama sihaolongan. Rumah tangga na saling terbuka. Rumah tangga natar pasu-pasu. Asa genup rumah tangga Tuhan ni ihot ni holong ni roha. Jala padan. Nasu jadi sirang ya susinirang ni hamatian. Aitu sido di jauho. Ruas ni huriam. Jala di pasahat todo hatam tuhami sadarion. Babua. Dang merdikan rohanami mernida parupuan. Alai rap dohami natinopam. Namar sangap namar mulia. Adito pahodo hami tumiru rupam. Jala diigil ho hami asa ho bartu pangalahonami. Ali Tuhan. Saya pasahat marohasi songoni sudia karuas ni huriam. Asa unang merdikat-dikat rohanami. Dia ka hak-hak ni bawa doh paropuan. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni masyarakat pe. Ali Tuhan, saya jari jala pergugui mahami. Di sudia ka rumah tangga ni ruas ni huriam. Asa hot miat di bagasan holong nasiakoi. Tarlumobi ma akayana konami Tuhan. Nauk tikina marhasohotan. Sai patad dahon. Matuna sida akasi rokap nito dinabi. Jala martangya kami. Sai ho mana patongotone. Asa lehonomu. Si rokap nito dinyaka anak dohot ruas ni huriam. Asa bui tikina Tuhan marhasohotan nasida. Songon nahina lomohomu. Asiroham. Iakaya nakon ni huriam. Na tartikting na yung merbagas di bagasang mingguan. Ali Tuhan. Pasu-pasu manasida. Porsia rohami. Hodo na patadahod do patubuhon holong di rohan nasida. Atong. Pasu-pasu manasida. Dabe rumah tangga sitiruan. Di tonga-tonga ni keluarga. Huria do masyarakat pe. Sadariona le Tuhan nga di pasahat huriam. Ulos tuakan na tua-tua nami na marumur 70 tahun. Pasu-pasu na balga do Tuhan di pasato tua kaamanami dohotina nami. Nang majalo ulos sadariot doho si pasaton nami ang nomuse di bagas nabi. Ali Tuhan. Saya leho magajang ni umur di akan na tua-tua nami. Pasu-pasu na sida Tuhan. Lehon hahi pason tu dia pihak kapinopar nasida sai ho madongani do manupak nasida be asabuya li Tuhan pairing irik pahopo akan tua-tua namion porsea do hami basunggul honomu ha porseon na tugudi nasida asima rohama li Tuhan upasatai matoho akaruas ni huriam namar sahid ali Tuhan. Saya peho matangamu
majama nasida sa tanggalak ka persaiton na. Perguguya ka manami dokter do paramedis na menangani nasida. Asabuhi Tuhan parhitiamu nasida pamalupo naka namarsahi. Kupasatami do Tuho. Aka ruas ni huriam na berdampak COVID. Gudang akan aguan perkerejuan na moro pacarian na. Tung asi marohamali Tuhan. Saya jari kami memakai na silehol-lehom itu kami bi. Jamalo tungadonga kana gua perkarejuan ali Tuhan. Saya patongom madina sidak ka perkarejuan do pengabahan. Obar tuasi do tolong ni roham. Yan akon nami persikola. Upasatay matuho. Saya leho bisuk do tapistara dina sida. Madungdung akka sakat do sita-sita ni rohana. Sedarion patupaun nami do pelantikan panitia pesta gotilon. Dina marukil hami oleh Tuhan di tahun 2020-on. Huingot kami do paru kilon yak kadongan nami. Alai nak pesongoni tunggu dak pe ka paru kilon nami Tuhan. Di pasunggul lokodo tu hami. Asa tok kami untuk mau lihat itu ho. Ai niring-iring ni tangamu do hami. Nak pesongoni pandemi Covid-on. Alai hui lala hami do asido dengan nibasam. Jala kesempatan na dengan male Tuhan di hami. Asabui hami manariho nak kadongan nami. Asimaro hamali Tuhan. Bangso do negara namion. Hupasahatay matuho. Asaho. Nama partodi. Nama ngaleo bisuk. Dia manami presiden. Rodi aparatur nabe. Asa saurdu nasida memikiri hamajuan di bangson. Tarlu mobima Tuhan. Patupa ke kebijakan-kebijakan alani dampak COVID-10 siaun. Asima roham jalotang yang nami. Nahu sebau kami tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus si hokop. Si padua kami. Amin. Marede hita jalatikion tapasahat piliata. Ia maafkanlah
Yesus kamay jumangi. Waing masuk maeda tu acara pelantikan panitia Pesta Gotilor 2020 edita nomor 672 ayat sada dot namangihut. Acara Kadang seketulaan kata di masa aturan Tuhan. Jangan dong berdiri menoleh matahe malumi mahendigo antutu. Say madong mamai alami Tuhani sonang kiring balas na Tuhan. Ibadah berbina dari ulami manang nalang berdoa. Waing tabigema di jahau namang sekretaris SK ni panitia alani maju manot tujolon ketua sekretaris bendahara dot koordinator seksi ya ke anggota buima jongjong di tempat. Surat Keputusan Ketetapan Pendeta HKBP Depok 1 Resort Depok nomor surat 283 garing SK garing HKBP Depok 1 garing 10 tahun 2020 tentang pembentukan Panitia Pesta Gotilor 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok yang berkedudukan di Depok setelah memperhatikan perlunya menetapkan Panitia Pesta Gotilon untuk melaksanakan program tahun 2020, membaca aturan dan peraturan HKBP setelah amandemen kedua, menimbang hasil rapat pembentukan Panitia Pesta Gotilon pada hari Kamis tanggal 1 Oktober tahun 2020, memutuskan dan menetapkan nama-nama Panitia Pesta Gotilon tahun 2020 sesuai dengan lampiran surat keputusan atau ketetapan ini dengan tugas 1. Merencanakan dan melaksanakan Pesta Gotilon HKBP Depok 1 pada hari Minggu tanggal 7 November 2020, melengkapi daftar panitia sesuai dengan kebutuhan, membuat laporan pelaksanaan Pesta Gotilon kepada Uluan 2 minggu setelah pelaksanaan. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 4 Oktober 2020, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH ditandatangani. Lampiran surat keputusan ketetapan pembentukan Panitia Pesta Gotilon tahun 2020. Nama-nama Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2020, Pelindung Pembina Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH Uluan Huria, Pendeta Ari Tambunan, Pendeta Juliana Boruzai, Pendeta Paulus Simamora. Pengarah Situa Jono P. Siregar selaku Ketua Parataun Dewan Parataun HKBP Depok 1. Ketua Umum Situa SM Simorakir. Wakil Ketua Situa TG Sianturi. Bendahara Umum Calon Situa ZA Sidauruk. Bidang peribadahan Ketua Pendeta Juliana Boruzai, anggota Pendeta Ari Tambunan, Pendeta Paulus Simamora, Situa Jesi Marmata, Situa R. Borusilain, Situa Erna Pitupulu, Situa P. Hutahayan, Nyonya Manalu, Evangelis Ida Boru Nenggolan, Nyonya Huta Barat serta Boru Napitupulu, Situa P. Boru Manulang. Kedua, bidang acara, Ketua Situa B. Raja Guguk, anggota calon Situa B. Lembang Gaul, Nyonya Purba Alse Boru Simbolon,
Nyonya Huta Barat Carol Boru Lumban Tobing, Julpen Gultom, Christian Siagian dari unsur Naposo, Yas Tutu Sinambela dari Naposo, Ambo Rumaharbo dari Naposo, F. Samosir, Robert Pasaribu, Charles Simanjuntak, Nyonya Situa S. Limbong, Dame Boru Siagian, Nyonya Situa P. Sinurat, Rosida Boru Pakpahan. Bidang ketiga, bidang perlengkapan. Ketua Situa J. Sianipar. Anggota calon Situa M. Sianipar, calon Situa T. Pardede, tim multimedia HKBP Depok 1, Rijal Sianturi, Asido Sitompul, Pistok Sialagan. Bidang keempat, bidang akomodasi. Ketua Situa F. Boru Tampu Bolon. Anggota Situa D. Boru Sitorus, Nyonya Situa M. Simatupang Boru Napitugulu, Nyonya Situa JP Siregar Boru Sinambela, Nyonya Situa S. Simorangkir Boru Siahan, Nyonya Situa R. Siahan Boru Panjaitan, Nyonya Situa R. Simanjuntak Boru Manulang. Bidang kelima, bidang publikasi dokumentasi. Ketua calon Situa B. Sihombing, anggota Erwin Gultom, Linggom Aretonang. Bidang keenam, bidang kemasyarakatan. Ketua Edi Pardede, anggota Goklas Gultom, Situa Hasida Butar, Jantri Simanjuntak, Jena Bitupulu, Hasiboro. Bidang keenam, koordinator kelompok pertanian, kelompok Galilea Situa P. Sinurat, Philadelphia Situa BB Gultom, Antioquia Situa P. Aritonang, Kolose Situa K. Pardede, Jordan Nyonya Situa H. Boru Nenggolan, Kapernaum Situa R. Purba, Laodikia A. Situa S. Neberhu, Laodikia B. Situa D. Lepaturuan, Judea Situa S. Limbong, Efesius N. Boru Siahan, Getsemane Situa D. Nababan, Jericho Situa A. Siahan. Ditetapkan di Depok tanggal 4 Oktober 2020, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH ditandatangani. Demikian pembacaan surat keputusan ketetapan Pendeta HKBP Resort Depok tentang pembentukan panitia Pesta Gotilon 2020. Hamu akadongan nahina holongan nunga di BG hamu surat ketetapan dohot ulaun siho basamuna songon nani jahaon naking nuaing sukunon nami dohamu dijoloni debatado dijoloni huriaon naolo dohamu pabakiton ni huriaon gabe panitia Pesta Gotilon 2020-on au padita HKBP Resort Depok upabakit mahamu gabi panitia Pesta Gotilon 2020-on. Marhiti-hiti guan debata ama anak Dr. di Purbadia. Didongani asini rohani debata mahamu mangulahon saluhut nai. Asamar perbue ulaun muna taulas ni roha di sandok ruas jala hasangapon di debata. Amin. Martangyak kita. Ale Tuhan debata amanami hodo marsuru huriam mangidwa kepenabi. Ay torok do si sabion alayotik do yang go panabi. Noaing nunga di pabakito di huriamon panitia Pesta Gotilon di HKBP Depok Sada di tahun 2020-on. Jala jongjong jo nasida noaing dia do pamo. Saito dimma maniroi nasida di sude ulon na di huriaon. Tarlumomi ma di masa pandemi COVID-10 sion. Godak paru kilon nami. Alai laos diragam ni paru kilo dohu hilalahami asini roham doho padongan yomo di hami. Moholohu patu pahami pe Pesta Gotilon di masa pandemi COVID-on. Napa sahat to pangiduan hami do. Asa tok tok sari honommo. Donganammo. Jala urupamu hami di hagugutanon. Pergugoi jala pati rumah sude akkana pinikiran ni panitia. Diragam sihu basun nasida di huriaon. Jala sailehom manasida roha pasauton ulaunon asalam marsangap guarmo nabadiai asima roham jalo tangyang namion nahu pasahat kami tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
ada ruas maida. Hurian itu hata Oma Panitia Pesta Gotilon atau Babaki 2020-on. Jala isi ni Pesta Gotilota dang mar pesta berah alai gumudang ma tangiang pangiduat tu debata anggiat diurubi didongane hita dohot tapangidu bisuk syad debata songo dia mengulahon ulauta di tahun 2020 di masa pandemi Covid-19. Ai Pesta Gotilon dada holam marlas niroha alai sekaligus dotong tangiang mana burboni manangan atas akabe di tahun 2020 tu 2020 sada anggiat ditupak jala di pasu-pasu di bata. Tajalo mana sida taurupi asabui mardalan ulaunon di bagasan las niroha. Butima siak kita selalu na horas madita sudi. Abu ibe hudul panitia. Marede hita sabukwede o 672 ayat 3 las jongjong mahita saluhuna. Pilihan na tapabungon tuadupan ni dibata martang yang mahita. Ali dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut silehon leon na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalong may gabi uab na hujus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon na rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di por tibion. Uhay maruhanami warhide-hide todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mau liate tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tongiroli amataku osano otoki tulisaruhut ardaku bukasaat itu masa usatu kudu. Aliaman amin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sedarion hanguluan siapare, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di dongani Tuhan de batamaho.
disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Horas mari kita sudi.